na luve i Josaia, na tui Juta. Ka yaco ki na siga kau a vakabobula, kau a kau bobula kina ko Jerusalemi ena ikalima ni vula. Tikina e 4, sa qai yaco vei au na vosa i Jiova. Haleluya. Tikina e 5, niu a bera ni buli iko ena kete i tinamu, ena kete, kau sa kilai iko. Ia ni ko a bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Au a qai kaya, isa noqu Turaga Jiova, raica kau sa sega ni kila vosa, niu sa gone ga ko i au. Ia sa kaya vei au ko Jiova, mo kakua ni kaya, au sa gone ga. Ko i au ni ko na lako vei ira kece ga kau sa talai iko kina, ia na ka kece tale ga kau sa vakarota vei iko ko na tukuna. Mo kakua ni rerevaka na matadra. Haleluya. Kua ni rerevaka na matadra ira na wawa nomu tu mai tuba, e? Haleluya. Haleluya. Kakua ni rerevaka na matadra, niu sa tiko vata kei iko ko i au, meu vakabulai iko, sa kaya ko Jiova. A sa dodoka mai na ligana ko Jiova ka tara na gusuqu, ka sa kaya vei au ko Jiova, raica, kau sa tauca na noqu vosa ki na gusumu. Raica, kau sa lesi iko ena siga oqo ki na veivanua kei na veimatanitu, mo cavuta laivi, ka basuka, ka vakarusa, ka talaraka, ka tara, ka tea. Ena yakavi ni siga nikua, eda kila vinaka na italanoa oqo. Haleluya. Vaka tiko qo na noqu ulutaga. Au biuta tiko ga vakavalagi, e? Divine design to shine. Divine design to shine. Haleluya. Na nona veikacivi na Kalou ki na noda dui bula, o koya e kila. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, meu kauti keda mada vakatikitiki. Ena vuku ni nodra talaidredre na Isireli, era a vakarusai kina na koro, ka ra vakarusa kina na koro oqo na Kalou o Jerusalemi. Era kau vakavesu ki Papiloni me baleta ga ni ra sega ni muria na nona vosa na Kalou. Era nanuma o ira ni ra sa dua na ka. Era nanuma o ira ni sa bau dua na ka na veika ra vakayacora. Era winitaka beka na ivalu. Levu na ka lelevu ra vakayacora. Ia qai ka era qai sotava na siga ya, na ka qai vakamaduataki ira kina na Kalou. E vakarusa laivi na koro o Jerusalemi. Haleluya. Qai vakavuna me ra kau vakavesu tale i Papiloni. Na Kalou oqo, na gauna ga eda talaidredre kina, o koya ena sauma vakaidina vei iko na veika o vakayacora. Haleluya. Na gauna ga o yawa mai kina vua, na gauna ga o tukuna kina ni sa sega na Kalou, o koya ena vakaraitaki koya vei iko. Era nanuma na Isireli ni ra sa dua na ka. Era nanuma o ira ni sa bau levu na veika e tu vei ira, na veika era sotava. Ia ena yakavi ni siga nikua meu vakatakila tale vei keda, e sega ni via rogoca na nona vosa. Era talaidredre, e? Haleluya. Era nanumi ira ga vakai ira. Sa yawa mai vua na Kalou na veika oqo, era tara na nodra bula. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, nodra bula talaidredre. Haleluya. Ena yakavi nikua, meu tukuna vei keda, na Kalou oqo se Kalou levu tu ga. Na Kalou oqo se o koya koya tu ga. He's accountable to no one. but himself. Na nona loloma e vakaraitaka na veika e baleti keda. O koya e Kalou ni vuravura levu oqo. Haleluya. Mai vakaraitaka o Jeremaia, haleluya, ena yakavi ni siga nikua, dina ni ra biliraki koya na tamata. Era vakalasuya na nona tukuni yalo ena yakavi ni siga nikua, ia o koya e dei tiko ga na nona qarava na Kalou. E tudei tiko ga o koya na nona qarava na Kalou. Dina ni yavalati na nona bula, era dusi koya, era biliraki koya. Ia ena yakavi ni siga nikua eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. O Jeremaia e dina tiko ga na veika e taura matua, na nona qarava matua na Kalou levu oqo. Oqo na Kalou oqo, vakataki koya ena tala tale mai na noda ivakatawa ko da rogoca tiko ena yakavi ni siga nikua. Na Kalou levu ga vakataki koya ena tala tale mai e dua o koya e vakatokai tiko na noda ivakatawa ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. O koya na Mesaia. Na noda inuinui. Vu ni qaqa. Haleluya. Na bula cava eda vakayacora se na bula cava eda sotava, kakua ni guilecava. A talai tale mai dua me na mai noda vakatawa. A talai tale mai dua me na mai tiko vata kei keda. Na nona Yalo Tabu. Ena yakavi ni siga nikua. Noda lesoni meu na wilika tale vei keda ena yakavi ni siga nikua, mai na tikina e 4. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova, ka vaka, tikina e 5, niu bera ni buli iko ena kete kau sa kilai iko. Io, ni ko bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Haleluya. Na Kalou levu oqo na nona veidigitaki ki na noda bula e sega ni vakacalaka. Haleluya. Koya ni sa digitaki iko, sega ni raica koya na tauduba, tauduba. O koya e raica sara ga i loma. Haleluya. Baleta o koya e kaya vei Jeremaia, Jeremaia, ni bera ni o sucu mai, au sa kilai iko. Haleluya. Sega ni raica o koya ni tamata gone o Jeremaia. Sega ni raica o koya na nona ivalavala ni bula. Sega ni raica o koya ni tamata, ni tukuna o Jeremaia, au se gone ga. Io, na Kalou sa raica na veika e tu mai liu. Na Kalou e raica tiko na nona bula o Jeremaia. Na Kalou e kila tiko na vanua ena cavara o Jeremaia na nona vuku ni kacivi koya ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. E kila o koya na quality ni bula nei Jeremaia. Sega tale ga ni vakacala na nona veidigitaki o koya ena yakavi ni siga o koya. Koya e sega wale ga ni digitaka na tamata, haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Koya e kila na nona veidigitaki ki na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Tamata ni veidigitaki, e rawa ni da veidigitaki ga na veikilai, e? Da veikilai ga, da veidigitaki. Haleluya. Dua beka ga na irogorogo, da digitaki koya kina. Haleluya. Ni lai yaco na rusa, haleluya, sa sega ni da, sa da vakanadukuya mai, e? Ia na Kalou ni veidigitaki vei keda, haleluya, koya e kila na cava e vuna. Koya e raici iko ka kila na cava e yaga vua na matanitu ni Kalou. Keda sa digitaki mai oqo ena cakacaka ni nona matanitu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Sega ni vakawalena ena yakavi nikua na nona veidigitaki na Kalou. Haleluya. Taura matua na veika ena sotavi iko kina ena yakavi ni siga nikua. Taura matua na nona veituli ena yakavi ni siga nikua. Ni Kalou levu oqo o koya se veidigitaki tiko ga kina na noda bula. Haleluya. Na ka e raica o koya vei Jeremaia, na quality ni nona bula. Haleluya. Raica o koya na veika ena vakayacora o Jeremaia na nona bula. E raica o koya na veika lelevu ena vakayacora o Jeremaia. Haleluya. Na noda bula e kila tiko na Kalou. Ni digitaki iko, e sega ni digitaki iko vaka, sega ni digitaki iko mo ka wale ga. Haleluya. Baleta e kila tiko o koya na veika o na mai sotava. O koya e kilai iko. Ni se bera mada ga ni ko sucu, sa kilai iko ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Me na rokovi ga kina na Kalou. Vuqa na gauna eda dau lako curuma na dredre, vuqa na gauna eda lako sotava na veika ni bula oqo, eda vakavinavinaka ni da sega ni guilecava rawa na nona veidigitaki na Kalou ki na noda bula. Koya eda mai solia kina na yakavi ni siga nikua. Eda tusanaka vua na Kalou, turaga, vua na Turaga, o sa i au oqo, haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, me vaka e vakatusa na nona tamata o Jeremaia na Kalou. Ena yakavi nikua, me na vakalesui ga vua na Kalou na lagilagi. Da raica mada e vica na tamata e tiko vei ira na quality ni bula. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Ena nona veidigitaki na Kalou ki na nodra bula. Ena Dauveilewai 13:3-5. Na bula nei Samisoni. Haleluya. Tukuna vua na Kalou, koya oqo ena sega ni tasi na uluna. Koya oqo ena dau valataka na yaca i Jiova. Da raica ena imatai ni Samuela 16:12, 13. Na bula nei Tevita na tui. Haleluya. Ratou sa tuvai, tuvai taucoko mai na tacina. Haleluya. Qai taroga na Kalou, e vei tale? E dua tale se vo tiko. Ra tukuna vua, o koya se tiko sara mai vakatawa ni sipi. Tukuna, o koya sara ga qori. Me kacivi mai ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ena o Joni na dauveipapitaisotaki. Tiko ena Luke 1:13, 17. Paula ena Kalatia 1:15, 16. Ira kece oqo e special na nona veikacivi na Kalou ki na nodra bula. Ira kece oqo e duatani na kacivi na Kalou na nodra bula. Ira kece oqo era digitaki. Haleluya. Baleta na cava? Ni duatani na ivalavala ni bula era bulataka. Ena yakavi ni siga nikua. Koya gona eda vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga nikua. O iko tale ga e tiko vei iko na special kaci ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Eda mai veitauriligataka tiko. Eda mai veivuketaka tiko na cakacaka ni Kalou. Haleluya. Sega ni ka wale. Sega ni ka wale na nona veiciqomi. Haleluya. Sega ni ka wale na noda cuqena tiko na cakacaka ni Kalou. Baleta na cava? O koya e special tale ga na nona kacivi iko ena yakavi ni siga nikua. Ena Filipai 1:11, tukuna tiko vaka na kena rorogo, ni dou sa sinai ena vua ni yalododonu, sa tubu ena vuku i Jisu Karisito. Kila na cava? Na veika kece taucoko eda vakayacora tiko qo, me vakarokorokotaki ga kina na Kalou, ka vakavinavinakataki ga kina na Kalou. Haleluya. Na nona veidigitaki na Kalou ki na noda bula, o koya e kila. Sega ni raica o koya na veika o lako curuma. O koya e sega ni raica o koya na veika e i tuba. Haleluya. O koya e raica i loma. O koya e raica na veika o lako curuma. O koya e raica sara ga na noda bula ni vakasaqara na Kalou. O koya e raica na noda bula ni dinata na vakaliuca na Kalou levu oqo. Kakua ni guilecava, o koya na noda inuinui. Haleluya, na yakavi nikua. Ni kacivi iko baleta o koya e kila tiko. Haleluya, na nomu bula ena mai yaga ki na nona matanitu. Ni kacivi iko baleta o koya e kila tiko na cava e tu mai liu. Haleluya. Ni lako mai na dredre, o koya e kila tiko ni iko rawa ni lako curuma na dredre ya. Ni kacivi iko ni lako curuma na veika lelevu ena ruku i vuravura oqo, o koya e kila. Haleluya, na yakavi ni siga nikua. Me na vakarokorokotaki ga kina na Kalou. O koya, dua tale na vosa koya da cavuta tiko na noda ulutaga nikua, na nona design. Haleluya. Na gauna sa kacivi iko mai kina o koya. Haleluya. Qai mai tuli keda. Qai mai design taki keda. Haleluya. Sega ni kacivi iko wale ga mo koya me mai biuti iko tu. Haleluya. Ni sa kacivi keda mo koya, o koya na qai mai tuli keda. Ena qai mai vakarautaki keda. Ena qai mai sivia laivi na veika se voravora tu. Haleluya. Meda raica kina na veika lelevu. O, haleluya. Ena vakarautaka o koya na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Sega wale ga ni na mai siviraki keda. Haleluya. Ena mai tuli keda ka vakarautaki keda ki na nona cakacaka. Haleluya. Me rawa kina ni da rawata na veibula koya vakarautaka na Gone Turaga o Jisu ena yakavi ni siga nikua. Au vakasamataka na gauna mai vosa kina vei keimami na lewe ni worship team. Haleluya, na parofita. Haleluya. Dua na vosa tukuna o koya vei keimami. Ni ko sa lagasere tiko i cake qo. Haleluya. You have to be a carrier of his glory. Aleluya. Koya e kacivi iko mai, sega wale ga ni o mai vakatakata idabedabe. Aleluya. Me tiko sara ga vei iko na nona iserau, na nona ilumu. Aleluya. Na nona lagilagi ena liutaki keda kina ena yakavi ni siga nikua. You have to be a carrier of his glory. Ni da mai kivei keimami na worship team, ni keimami sa mai duri ke, na bula e kilai tani, ya na bula e vakalagilagi ga kina na Kalou. Aleluya. Vei iko dabe tiko mai ra qori, na bula ena rokovi ga kina na Kalou. Baleta na cava? Ni na laurai ga kina na nona cecere kei na nona iserau. Aleluya. Ena yakavi ni siga nikua, kakua ni vakawaletaka na nona kaci ki na noda dui bula. Kakua ni vakawaletaka na nona sureti iko, se na nona kacivi iko, se na nona digitaki iko. Baleta o iko e duatani mai vei ira kece ga oqo. Tukuna na nona vosa, na gauna sa kacivi Jeremaia kina o koya ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Na tikina e 5: Niu sa bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ni ko se bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko. Na vosa oqo, o koya e vakatabui keda. Tukuni dua na italatala, na gauna o sa kacivi mai kina vua na Kalou, o iko sa tawasei tani mai vei ira na kai vuravura. Tukuna vaqo o koya, you are separated from and separated to. Ni sa da tawase tani mai vei ira na kai vuravura, ka da tawasei yani vua na Kalou. Eda tamata tawasei ena yakavi ni siga nikua. Baleta na cava? Ni da vakalesuya ga vua na Kalou na lagilagi. Baleta na cava? Ni da biuta taucoko vua na nona lewa me mai tarai keda ena yakavi ni siga nikua. Talei vei au na kena tikina oqo, tukuna eda sa vakatabui. Eda sa nona slave na Kalou levu oqo ena yakavi ni siga nikua. Ni ko sa mai solia na nomu bula, kakua ni guilecava mo na lesu tale i tuba. Baleta na cava? Ni o koya sa mai taukeni iko. O koya sa mai lewai iko, sa mai tauri iko. Sa vinakata o koya me vakayagataki iko ena vakataotaki ni gauna oqo. Sa vinakata o koya me tulia na nomu bula, me vakarautaki iko. Ni se bera na veika lelevu e tu matada, me da vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Sega tale ni dua na yaca. Haleluya. O koya duadua ga ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Na imatai ga ni vakasama. Haleluya. Sa vakarau mai tini tale na noda lesoni ena yakavi nikua. Tiko na tikina e 9. Ena dela ni nona yalolailai o Jeremaia. Ena dela ni nona tukuna o koya, noqu Kalou, au tamata gone. Haleluya. Au sega ni rawata na veika kece oqo. Noda imatai ni vakasama tiko ga na tikina e 9. Tukuna o koya, a sa dodoka mai na ligana ko Jiova ka tara na gusuqu. A sa kaya vei au ko Jiova, raica, kau sa tauca na noqu vosa ki na gusumu. Da rogoca tiko na Sunday school na yakavi nikua. Tukuna tale tiko vei keda o Brother Simeli na yakavi nikua na nona vosa. Haleluya. Na gauna sa vakacuruma kina vua na turaga oqo o Jeremaia, e rawa ni tu cake doudou o koya ka vunautaka baleta na cava? Na nona vosa ga ena yakavi ni siga nikua ena liutaki keda. Haleluya. Na nona vosa ena vakaukauwataki keda. Na nona vosa ena liutaka, ena vakaraitaka vei keda na veika se bera ni yaco mai. Me curumi keda na nona vosa. Ni ko sa sinai tu ena nona vosa, ena laurai vei iko na nona iserau. Me vaka sara ga na nona siro sobu mai na ulunivanua ko Mosese. Nona sa kauta sobu mai o koya na vunau e 10. Sa ra raici koya na Isireli, sa ra tukuna, "Ei, Mosese, ubia na matamu." Baleta na cava? E kauta sobu mai o Mosese na nona vosa, na nona iserau, e rau a sota vata kei na Kalou. Qai vakaraitaka vua na Kalou na veika me ra vakayacora na Isireli. Era sega ni taura rawa na kaukauwa ni nona iserau. Baleta na cava? Na nona vosa. Ena yakavi ni siga nikua. Tukuna vaqo na tikina e 9 ena yakavi ni siga nikua. A sa dodoka mai na ligana ko Jiova ka tara na gusuqu. Ka kaya vei au ko Jiova, raica, kau na tauca na noqu vosa vei iko. Tukuna o koya vei Jeremaia, Jeremaia, kua ni yalolailai. Jeremaia, kua ni suka i muri. Jeremaia, au na tauca vei iko na noqu vosa. Ena vakaukauwataki iko. O na duri kina ena yakavi ni siga nikua. O na vakaraitaka na veika lelevu. Haleluya. Ena tara kina na nomu bula ena yakavi ni siga nikua. Me vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Kena ikarua, vakarogoca vakamalua Ni vosa vei iko na Kalou. Ni sa digitaki keda. Aleluya. Ni sa da yaco mai vua. Ni sa da kauta mai na noda bula. Kakua ni guilecava. Tu vakamalua mo vakarogoca na domo i Jiova. Kakua ni o vakusakusa na veika o vakayacora. Aleluya. Kakua ni levu na ka o vakasaga lako ni se bera ni rogo vei iko na domo i Jiova. Vuqa na gauna, dau levu na gauna eda tao kina na noda bula ni veiqaravi kei na Kalou. Baleta sa da vakatotolo. Se bera ni vosa na Kalou, sa da vakatotolo. Sega ni da tu vakamalua. Sega ni da tu vakamalua me da vakarogoca na domo i Jiova. Eda kila vinaka, Turaga, na yakavi ni siga nikua, ke dua na ka o vinakata mo bula kaukauwa kina, tu mada vakamalua ka vakarogoca na domo i Jiova. Aleluya. Vakarogoca na veika e veitukuna vei iko. Aleluya. Me vaka sara ga na bula ni Samuela. Ni sa kacivi koya tiko na Kalou. Lako vua na bete vakatolu, qai tukuna vua na bete, lai davo vakamalua. Qai tukuna vua, io, o i au oqo, Jiova. Vakarogoca na domona. Aleluya. Kila na domona ni vosa vei iko na yakavi ni siga nikua. Baleta cava? Oqo ga na tuli cake kina na noda bula na yakavi nikua. Aleluya. Na veika o vakarautaka, mo vakarorogo vakamalua vua na domo i Jiova. Aleluya. Vuqa na gauna, aleluya, eda mai sotava tu na leqa. Vuqa na gauna e mai tarai keda na veivalavala ni bula kece oqo. Vuqa na gauna sa da via suka tale yani muri. Vuqa na gauna sa da via mai kolotaka na teveli. Baleta na cava? Ni da sega ni tu vakamalua me da rogoca na domo i Jiova ena yakavi ni siga nikua. Ni da sega ni tu vakamalua me da wilika ka lako ena vosa i Jiova na veigauna kece ga. Vakauaitaka na yakavi ni siga nikua na yalomu. Aleluya. Na kauwai ni Kalou ki na noda bula na yakavi nikua. Me da vakarogoca na domona. Aleluya. Ena yakavi ni siga nikua, vakarogoca na nona vosa. Vosa vakamatata vei keda. Aleluya. Vakawilika ena mataka lailai, ena siga levu, ena bogi. Ni o koya na cava ena tukuna vei iko. Na ka ena tukuna vei iko na veisiga ni mataka. Na ka ena tukuna vei iko na veika se bera mai. Me na vakarokorokotaki ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Na kena ikarua, aleluya, ni vakasama au na kauta mai vei keda na yakavi ni siga nikua, tiko ga na kena 13, 16. Ia kau na tukuna na noqu lewa vei ira ena vuku ni nodra ca kece ga. Era sa biuti au ka vakama na nodra imadrali boi vinaka ki na kalou tani, ka soro ki na cakacaka ni ligadra. I ke eda raica na nodra vakacabo isoro na Isireli, sa ra cakava ga me nodra. Na nodra icakacaka ni ligadra, nodra ivalavala ni bula. Sa ra mai vakacabora vua na Kalou na veika sa sega ni yaga. Sa ra raica na veika era vakayacora, era kaya e tawa yaga. E tawa yaga e mata ni Kalou. Ia vei keda vakayadua tale na soqosoqo lewe ni lotu ena yakavi ni siga nikua, au vakayadrati keda tale, au vakananumi keda, na nomu vakacabo isoro me ka ni veiwekani ni sala vata kei na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Me ka e taucoko na nomu mai vakacabora na nomu bula. Vuqa na gauna eda vakawaletaka, vuqa na gauna eda ka ni vosavosa wale ga. Ia ena yakavi ni siga nikua, ni ko sa kauta mai na nomu isoro mo mai vakacabora vua na Kalou, me ka boi vinaka, me boi vinaka ena mata ni Kalou, me ciqoma o koya. Baleta oqo na cava? Oqo e dua tale na noda connect, noda vakarau ni connection vata kei na Kalou. Ni boi vinaka na noda vakacabo isoro. Ni raica o koya ni vinaka na noda vakacabo isoro. Ena Malakai eda raica kina, da rawa ni wilika na veika ra kauta mai, sa manumanu, sa ra mavoa tu, sa vakawaleni wale tu ga, ra qai via kauta mai vua na Kalou levu oqo. Ia vei kedatou ena yakavi ni siga nikua, qarauna vinaka na veika o kauta mai vua na Kalou. Qarauna vinaka na nomu vakacabo isoro vua na Kalou. Me ka dina ena yakavi ni siga nikua, me kakua ni vakawaletaki. Baleta na Kalou oqo ena ciqoma ga na veika boi vinaka ko na solia vua. Na Kalou oqo ena veika boi vinaka ko na vakaraitaka vua, ena ciqoma ena yakavi ni siga nikua. Koya gona me vakalesui ga kina vua na Kalou na cecere. O, me nona ga kina na lagilagi ni da vakayacora tiko na ka e kauwaitaki vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakacabo isoro na sala ni noda connect lesu vua na Kalou. Ni mai cava kece na nodra veicakacaka taucoko na Isireli, ni ra mai vakayacora na tukutuku ni qaqa, na veika kece era dau wini mai kina na ivalu, na veika taucoko era vakayacora, ni mai cava na veika kece oqo era sega ni dau guilecava. Me ra mai vakacabo isoro vua na Kalou. Me ra dau mai vakavinavinakataka kina na Kalou. Oqo e dua na ka bibi na noda vakacabo isorotaka tiko na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Me tuvai vakavinaka. Haleluya. Haleluya. Me raica mai na Kalou. Me rawa ni vinakata o koya na noda vakacabo isoro ena yakavi nikua. Eda kila vinaka na italanoa kei Ilaija. Na nodra vakacabo isoro mai na ulunivanua. Era vakavala Kalou. Ena yakavi ni siga nikua tukuna o koya, ei, ni kaciva mada na nomuni Kalou. De lako se moce tu. E? De lako se gade tu. Ia na gauna sa mai cakava kina o Ilaija na nona cabo isoro, sa tukuna o koya vei ira, ei, ni tuvana vakavinaka. So tale mai na buka. Ni sovara mai na wai. Haleluya. Sa dua na ka na kena tukuni me sovari na wai. Na wai, kevaka sovari na wai, na sega ni dua na ka ena waqa rawa, ni sa na lumuca tu na buka, na veika taucoko, na vatu, na ka taucoko. Tukuna o koya, ei, ni sovara na wai. Haleluya. Me drodro. Haleluya. Sa raica na tamata era vakatitiqa, sa qai kaciva o koya na Kalou oqo, i Jiova, me ra kila nikua. Haleluya. Qai lako mai na buka wa, qai kania taucoko. Haleluya, na vakacabo isoro, baleta na cava? Ni ka boi vinaka e talei vua na Kalou levu oqo. Baleta na cava? Ni tuvaki vinaka na bula, ni tuvaki vinaka na noda bula kece. E raica mai o koya ni savasava, ena ciqoma na nomu itovo ni vakacabo isoro, ena ciqoma na nomu tagi ena yakavi ni siga nikua. Koya gona meda vakalesuya ga kina vua na Kalou na cecere. O, haleluya. Da rogoca tiko na lesoni ni Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Me liutaki keda, me na vakaukauwataki keda. Haleluya. Me na vakasavasavataka na noda bula ena vakataotioti ni gauna oqo. Praise the Lord. Na ikatolu kei na iotioti ga. Haleluya. Praise the Lord. Eda digitaki meda kauta na nona itukutuku i vuravura taucoko. Tukuna o koya vei Jeremaia, Jeremaia, au kacivi iko. Baleta na cava? Mo kauta na noqu itukutuku. Tukuna o koya, sega wale ga vei ira na Isireli. Ya se mai na veiyalayalati makawa sara. Vei ira na Isireli kei vei ira na matanitu taucoko. Koya sa yacovi keda tiko mai kina na siga nikua. Koya gona e talei kina vei keda na yakavi ni siga nikua. Nona vosa vakadodonu tiko vei Jeremaia. Haleluya. Nona veitalevi ki vei Jeremaia na yakavi ni siga nikua. Me rokovi ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Tukuna o koya, niu sa digitaki iko. Haleluya. Mo kauta na noqu itukutuku. Kauta na noqu kosipeli. Vunautaka vakadodonu. Kila ni sa lako mai na serau i Jiova, ni sa sobuti keda na lagilagi i Jiova. Sega ni tukuna o koya meda mai tiko wale ga e loma ni vale. Meda kauta yani na nona itukutuku. Haleluya. E veiyasai vuravura taucoko. Meda tukuni yalotaka na veika vinaka e vakayacora na Kalou. Meda tukuni yalotaka na nona veisotavi ki na nomu bula. Meda tukuni yalotaka na nona se ia tiko ga na veivakabulai ena yakavi ni siga nikua. Me na rokovi ga kina na yacana. Sega tale, haleluya, ni dua na yaca. Me na rokovi o koya duadua ga ena yakavi ni siga nikua. Koya gona e marau kina na yaloda. Haleluya, ni da vakawilika tiko na tikina oqo. Haleluya. Iko Jeremaia, ni ko bera ni buli. Haleluya, ena kete kau sa kilai iko. Tukuna o koya ni se bera mada ga ni o buli, o koya sa kilai iko. Ni bera mada ga ni o sucu mai, o koya sa digitaki keda ena yakavi ni siga nikua. Na veika taucoko eda vakayacora e vakataudeitaka tale vei keda na noda vakarau ni veiqaravi. Na noda vakarau ni vakaliuca na Kalou oqo. Kakua ni guilecava ni bera mada ga ni o sucu, sa kilai iko o koya. Rua na italanoa au via kauta ga mai vei keda na yakavi ni siga nikua, meu tinia tiko ga kina na noqu vunau. Dua na turaga oqo, yacana tiko nikua o Doctor Ron Archer. O koya e prostitute na tinana. Yabaki 16, sa sucu kina na gone qo. Sucu dole. Ena yakavi ni siga nikua. Tubu cake mai o Ron Archer. Tukuna o koya e dua na ka na nona lako curuma na dredre. Na veivale taucoko e lai qaravi kina, abuse-taki kina na nona bula. Tukuna o koya era mokulaki au. Era vakasaurarataki au. Yacova me lai yabaki 10, sa dredre vua na bula, ni se qai yabaki 10. Sa taura o koya e dua na dakai me veivanai koya. Tukuna o koya, au sega ni kila e vakacava. Na dakai qo qai jam. Lako cake o koya na vuli, toro cake, sa lai lako na college. Tukuna o koya na nona qasenivuli sara ga e wasea vua na vosa ni Kalou. E tukuna vua, Doctor Archer, ni bera ni buli iko, ni bera ni o sucu mai na kete tinamu, o koya sa kilai iko. Ni bera ni buli iko, o koya sa kilai iko. Ena nona madua me baleta na nona marama tinana ni prostitute. Sucu dole. Na yakavi ni siga nikua. Siga ya tukuna o koya e ciqoma na Gone Turaga o Jisu. Tarai na nona bula, vakalesuya o koya vua na Kalou. Nikua sa dua na turaga rogo levu veiyasai vuravura taucoko. Doctor Archer. Doctor Ron Archer. Sa tukuna wavoki o koya na nona tuku ni yalo. Yabaki 23 sa vunautaka tiko na nona kosipeli. Ena matanitu levu oqo, sa mai dau ni vakasala vei tolu na peresitedi. President Clinton, President Bush, President Obama. Haleluya, sa mai vakasala vei ira. Eda raica na veika e lako curuma mai o koya. Ia mai tu e dua na gauna, sa vunautaka na nona vosa. Sa lako ena White House. Baleta na cava? Ni bera ni buketataki, ni bera ni kunekunetaki, sa kacivi koya tu na Kalou. Sa kila tu na Kalou ena vei na vanua ena mai tu kina o koya na cauravou, ko na turaga oqo. Sa kila tu na Kalou na veika ena mai vakayacora ena yakavi ni siga nikua. Ena karua ga ni marama, haleluya. Au na via tukuna tale vei keda. E tautauvata ga na tuku ni yalo ni nodrau bula. Na marama oqo kunekunetaki ni a kucuvi na marama tinana. Tubu cake mai o koya, mai lagasere na vuravura oqo Amerika, kilai levu. Yacova tale ga na siga rogo vua e dua e tukuni yalo vua. Taura kina o koya, ciqoma kina o koya na Gone Turaga o Jisu. Qai vola kina o koya na sere oqo. Vola e vica na kena ivola. Qai lagata kina o koya na sere oqo. For his eyes is on the sparrow. And I know, hallelujah. Tukuna o koya, I don't care what the people may say about me, 'cause I know whatever circumstance you are going through, I wanna let you know, 'cause I know He watches, watches me. Au kila kemuni sega ni rogoca vinaka tiko na ka au tukuna tiko vei kemuni na kemuni koya. For his eyes is on the sparrow. Hallelujah, hallelujah. And I know Whatever the people may say about me, I don't care because I know. Hallelujah. He watches over me. For his eyes is on the sparrow, and I know he watches me. Au sega ni kila na cava o iko sotava tiko na yakavi nikua. Au sega ni kila na cava o lako curuma tiko na yakavi ni siga nikua. Sogosogo ni lotu, o koya e digitaki iko ni se bera ni o kunekunetaki. Koya e digitaki iko ni se bera ni o sucu mai. Haleluya, na yakavi ni siga nikua sa rauta me lagata kina na marama oqo. His eyes, oh, is on the sparrow. And I know, I know, I know, I know he watches me. Da vakavinavinakataka mada na Kalou na yavana na Kalou. Ikarabashindaria, he watches me. Karabashindaria, larabashindaria, laraba. He watches me. Oh, we give you all the glory. I believe the message is very clear to all of us. Amen. The word of God is a direct message to us individually that God indeed cares for you. Nona veidigitaki vei Jeremaia, veidigitaki tale ga vei iko ena yakavi ni siga nidai. Digitaki o Jeremaia me mai vakabulai koya na Kalou. Iko tale ga e digitaki iko na Kalou mo vakabulai taumada. Tamata vakabulai vakataki Jeremaia. Iko tale ga o tamata vakabulai. Mai ciqoma na nona veidigitaki ni veivakabulai kei na nomu bula. That you must acknowledge and receive today. Na bula ni vakabulai meda ciqomi Jisu. Haleluya. Vakarautaka kina o koya na Turaga ko Jisu na Luve ni Kalou, me mai sosomitaki keda, me rawa kina vei keda me vakayacori ka vakataucokotaki na nona veidigitaki. Kena ikarua, e digitaki keda na Kalou. Haleluya, me vakatakila vei keda na nona itukutuku. E mai biuta ki na gusu ni Jeremaia. Ena mai solia tale ga vei iko na vosa ni bula. Mo na dau cavuta vei ira na tamata. Vakatakilai kina, haleluya, na kaukauwa ni Kalou vei Jeremaia, haleluya. Vakatakilai tale ga vei iko na kaukauwa ni Kalou. Edaidai me laurai votu na kaukauwa ni Kalou na nona veivakabulai. Amen. The power, hallelujah, of God that was upon Jeremiah is also upon you right now. Kakua ni rerevaka na tamata, kakua ni rerevaka na gusu ni tamata. Tucake vakadoudou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakatakilai Jiova, hallelujah, e vuravura edaidai. Amen. E dua vei keda na icabocabo ni soro. Imatai ni ka mo digi, mo ciqoma na veidigitaki me veivakabulai taumada vei iko na Kalou. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au vosa vei iko edaidai. Hallelujah, digitaki iko na Kalou ka vosa vei iko edaidai me vakabulai iko mai na nomu ivalavala ca. Nikua rawa ni o ciqoma na veidigitaki ya. Hallelujah. Oti ya ena qai vakasavasavataki iko. Oti ya ena qai vakayagataki iko na Kalou. Baleta e tiko na special quality. Hallelujah. Na design e vinakata vei iko o koya edaidai. Mo rarama, hallelujah, mo vakaraitaka na kaukauwa ni Kalou e vuravura. Amen. Dola vei keda na icabocabo ni soro. Lako cake mai ena yakavi ni siga nidai. Just come and acknowledge. Taka, hallelujah. Na nona veidigitaki, the divine choice and appointment of God that is upon you, that was upon Jeremiah, it is also upon you today. Amen. Amen. Meda vakatakila na veivakabulai ni Kalou e vuravura vei ira na wekada. Amen. Lako vei keda e tale se lako cake mai na icabocabo ni soro. Amen. Mai cabori iko. Na veidigitaki, na veidigitaki. Tiko mai na veidigitaki. Amen. Sa vica era sa loce mai na icabocabo ni soro. Come and acknowledge. Dua vata na sere ena yakavi nikua. Amen. You have quality. There is a design of God that is upon your life. You are special. This treasure. Hallelujah. In that other vessel. Tiko kina na veika talei. You are the treasure of God. In other vessel. And they are the kind of quality. Special quality. God will use. Amen, amen, amen. Special quality. Special people. The favor of God that is upon Jeremiah is also upon his people today. Father, release your favor. Release your favor that was upon Jeremiah. Release the word. Release the anointing. Talaraki sobu, me keda dodonu me talaraki. Talataki, me keda dodonu me talaraki. Talaraki na yalo dodonu. Talaraki na yalo dodonu. Talaraki na sobu, talaraki na sobu. Hallelujah. Talaraki na Kalou matakau. Talaraki na Kalou lasu. Those are the things that we need to destroy. Yes, we are called to destroy. We are called to uproot. And we are called to plant. The church is called. Hallelujah. New Hope Academy keda na Kalou. Meda vakaraitaka e vuravura. Meda vakaraitaka Kalou. Yes, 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 yes. Special anointing. Hallelujah. To uproot and to plant. To destroy and to build. Yes. Special favor. Special favor. Release the healing virtue. Flow through your eyes. Touch me now. Flow through your spirit. Flow through your body. I declare you healed. Jesus' mighty name. Touch me. By his stripes, I declare you healed today. Sweet Holy Spirit. Yes, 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 yes. Sweet Holy Spirit. Touch me now. Touch me. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Touch. Sweet Holy Spirit. Me rai na matamu vakayalo. Me rai na matamu vakayalo. Ena yaca i Jisu. Move in me. Me rai na matamu vakayalo. Move in me. Hallelujah, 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 hallelujah. I release the healing of God. I release the healing of God. Move in me. Touch, touch, touch. Flow, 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 flow. Sweet Holy Healing power. Spirit. Healing power, touch me now. Touch me now. I declare you healed in Jesus' name. I declare you healed in Jesus' name. Touch me. Right in heaven, Jesus. Yes, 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 yes. Be healed right now in Jesus' mighty name. I declare healing over your body, over your life, in Jesus' mighty name. Power and anointing. Power and anointing. to destroy, but also to give the power to build, the power, power, power. We heal in Jesus' mighty name. Jesus, we proclaim healing. We proclaim healing. Jesus' mighty name, Jesus' mighty name, Jesus' mighty name. Fill with the Spirit. Fill with the Spirit. Let the Spirit of God flow through your body. Hallelujah. You have intelligence. You are a very intelligent person. Jesus Christ of Hallelujah. Generation curse of veitaka. Kina nomu bula edaidai. Au vakarautaka sereka na healing. Hallelujah. Au sereka na abundance. Au vuna ulutaga na Kalou. The poverty spirit on your life right now. Touched by the Spirit. Touched by the power. Touched by the anointing. Be blessed. Flow, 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 flow. Flow, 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 flow. Hallelujah. Your spirit, your soul, your mind, your emotion, your will. Yes, in Jesus' mighty name. Sweep over my soul. Touch, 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 touch. Hallelujah. The anointing that is upon Jeremiah. The favor that is upon Jeremiah. The call that is upon Jeremiah. Hallelujah. It's upon your life right now. It's upon your life right now. Unlimited power and anointing. Blessing and favor. The word of God. I release it upon your spirit, on your mouth, on your mind. Hallelujah. Upon your spirit. The flow of the Spirit will flow freely into your life. There will be a demonstration. Resonate in God's power. God is intelligent. Yes, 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 yes. Yes, flow, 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 flow. Touch, touch, touch. I release it upon your life. You are special. You are a treasure. Hallelujah. God bless you. God wants to use you. Use you, use you. Sweep over, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. Yes, yes, yes. I remove the blockages. Have the faith. Have the faith. Have the faith of God. Have the faith of God. Have the anointing and the blessing. Be healed right now. I declare you healed right now. Healing virtue flow through your body. Out of the greatest miracle of Jesus ever just saw. Sweep over my soul. Yes, yes, yes. Sweet Spirit, sweep over Touch, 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 touch. Flow, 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 flow. I release your healing virtue. Au sa declare deliver. Sa healtaki. Sa sauraki. Sa galala. Father, I give you the praise and the glory. Jesus, great is this. Great is Me soli vei Jisu na vakavinaka. Me laveti yaco tale ga vei keda edaidai. Haleluya. E tu na veika me na talaraki sobu. Na qaravi Kalou lasu. Veivakacalai. Haleluya. Veivakaisini. Na veilasutaki. Ya na veika me na talaraki sobu. Haleluya. Veimatanitu. Ka tiko na veika me na tarai cake. You are called to destroy. Hallelujah. Things that need to be destroyed. God has given you that anointing and that authority. The power of God is upon your life right now. Na ka ga o vakatusa ni na rusa, ena rusa. Ka vakatusa ni na vakamai, ena vakamai. Ka vakatusa me vaqeavutaki, ena vaqeavutaki. Ka solia tale ga vei iko na Kalou na wisdom, knowledge and intellect to build people's life. To build people's life. We have that call of God. Hallelujah. Levu era vakacalai tu edaidai. They are into drugs. They are into evil things. Because there's no person, hallelujah, that is stepping forward like Jeremiah. Hallelujah, to destroy things that are need to be destroyed. Era qaravi Kalou lasu ena gauna nei Jeremaia. E caka tale tu ga na qaravi Kalou lasu ena gauna edaidai. Sa kena gauna meda talaraka sobu kina. Hallelujah, na Kalou lasu kei na nona qaravi. Meda vakaduria cake. Hallelujah, na qaravi Kalou dina, na qaravi Jiova. Keda da vakatakila. This is how we serve the Lord. This is how we worship. This is how we believe. Hallelujah, hallelujah. Na Kalou ni cakacaka mana ko koya. We have that special call with a special anointing, with the word of God in our mouth. Io, tucake vata kei au, laga sere qo. Ena vakayagataki iko na Kalou. God is gonna use you. God is gonna use you in these end times. The anointing will come upon your life. The word of God will be delivered in your heart, in your mind. Hallelujah. Prophetic words. Words that build. Hallelujah. Words that strengthen. Words that comfort people in these end times. Words of knowledge. Words of wisdom. Heavenly words. Yes. To be his hand. Yes. Oh, to be Favor, favor, favor. Supernatural favor. With supernatural anointing. With supernatural wisdom. Supernatural intellect. Hallelujah. Eyes that are open by God. Ears that are open by God. Receive the message. The message of God. To build people up. Hallelujah. Kaci ka lako vei Jeremaia sa sega ni veisau na kaci ni Kalou. Hallelujah. Se tiko ga na nona veidigitaki. O keda ga meda vakaio. Meda mai ciqoma taumada na veivakabulai. Salvation. God's salvation. Gauna sa da na bula kina, rawa kina vei keda meda vakadewataka na bula. Hallelujah. The word of the Lord came upon Jeremiah. E biu sara ga kina gusuna. Hallelujah. Me tukuna e vuravura. Me vakatakilai na bula ni qarava dina na Kalou. Keda, we need to build. This is how we serve the Lord. This is how we worship. Amen. Sa levu na qaravi Kalou lasu. But it is for us to destroy. Hallelujah. Wrong worship with wrong motives. Even serving the wrong God. And we need to come and build and establish serving the true and the living God. Vakatakila ena nomu matavuvale, qo na bula ni qaravi Kalou. Qo na bula ni masu, qo na bula ni vakararavi. Haleluya, qo na bula ni lomana na Kalou. Ena veika meda na lai tara cake ena noda vei community vakayadudua. Starts with our lives. Hallelujah. And we extend it to our family. And we extend it beyond the borders of our family to those that need, hallelujah, to come and serve the true and the living God. Sa veikacivi ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Hallelujah. Vakatadamuri au na masu qo, na masu ni noda ciqoma na veivitaki kei na veikacivi. Kakua ni vakaiulubale. Iko se gone, iko sega ni kila na vosa. Na Kalou e kila o koya na nona veidigitaki. Hallelujah. Oi kemuni na Kalou, Jiova, na Kalou nei Jeremaia. Ko ni kacivi Jeremaia. Ko ni digitaki Jeremaia. Au vakabauta, kau vakatusa edaidai, ni ko ni digitaki au, ni ko ni kacivi au. Au sa vakaio ki na nomuni veidigitaki, ki na nomuni veikacivi. Au sa soli au taucoko. Vakabula na yaloqu. Vakabula na noqu vakasama. Vakabula na yagoqu edaidai. Vakaukauwataki au edaidai. Ni teivaka na nomuni vosa ki na mata ni yaloqu, ki na gusuqu edaidai. Me vaka ko ni a teivaka vei Jeremaia, ni kacivi au edaidai meu lai talaraka sobu na veika e dodonu me talaraki, ka tarai cake na veika e dodonu me tarai cake. Vakatakila vei au na veika taucoko sara me vakayacori. Au sa soli au vei kemuni edaidai. Au masu ka vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vakavinavinaka vua na Kalou. Tiko na noda itavi. Haleluya. So vei kemuni e kacivi kemuni na Kalou mo ni lai vakaraitaka na soli ka. Haleluya. Vei ira era sega ni kila na soli ka. So vei kemuni e kacivi kemuni mo ni lai vakatakila na cava na qaravi Kalou. Those are things that we need to build, to establish. Haleluya. Sa levu na qaravi Kalou vakayago. Sa levu na qaravi Kalou vakarairai tu ga. Sa ka tu ga ni sau na qaravi Kalou. It's not that. Hallelujah. Worshiping God is in spirit and in truth. Hallelujah. Na veivuke ni Yalo Tabu kei na veiliutaki ni nona vosa e vakatakilai kina e vuravura na qaravi Kalou. Hallelujah, hallelujah. People will be attracted to God because you are showing and leading the way. Turaga, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Au sa ciqoma na nomuni vosa na veibolei. Ni vosa tiko ga vei keimami na Kalou. We are open to you. Our ears are open, our hearts are open, our minds are open. Hallelujah. Continue to build your church. Continue to strengthen your church. Continue to edify your church. This is your church. Lord Jesus, you said that you will build your church. And tonight, today, you are building your church through your word, through our worship. Continue to strengthen your people. Continue to enlighten your people. Continue to challenge your people. Continue to send your people out into the world. Father, we want to thank you for your servant that you used today to share your word. We pray for more anointing, more blessing, more revelation, oh God, upon his life, upon his family. Your hand of protection, hallelujah, to be upon him, hallelujah, all the days of his life. Special favor and special, hallelujah, unction of the Holy Spirit to be released upon his life. We bless him, oh God. Hallelujah, so that he can become and will become a blessing. Hallelujah. Hallelujah. To his friends and to the world, Father. Hallelujah. We thank you, Lord. We thank you for today. We thank you for people that came to the altar, Father. Hallelujah. We thank you for the healing virtue that has flowed freely. The power to heal is in the house today. Hallelujah. Vei kemuni kece masulaki na tauvimate, ni receive-taka na nomuni veivakabulai. Just receive it by faith. Hallelujah. Things will change and transform because God is present by his power. The power to heal is in the house today. Hallelujah. Father, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you for the change, the transformation that has happened to people's lives today. Also those that are tuning in through the live stream ministry. Father, we pray for them also that they will come to know you, Lord, as their Savior and as their Lord in their life, oh God. Hallelujah. Era na tu vakayawa na Kalou, mera na voleka vei kemuni na Kalou, mera na golevi kemuni, hallelujah, mera na vakasaqarai kemuni na Kalou. Au sa vosa vakalougatataka na Kalou na nodra itavi ena loma ni macawa mai qo. Vei ira kece tale ga na luvemuni, hallelujah, na soqosoqo lewe ni lotu oqo. Vakalougatataka na bula ena macawa oqo, na macawa vuavuai vei keimami. Keimami na sota tale eke vaka ni se bera ni lesu mai na Turaga. Nomuni kina lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Sa suka vei keda na noda lotu. Na sa dua na komiti. Sa dua na komiti.